vision du péché. C'est par un de ces soirs plombés de canicule et pourris par les choléras que le trépas furtif alertement circule et change en sueur les draps. Au fond d'un réduit morne à hideuse lucarne, où se mire une lune en sang, une femme très pâle, en qui la peur s'incarne, ébauche un sommeil frémissant. Et pourtant, la nocturne et bonne léthargie serait bien due à ce destin, dont le deuil fait son glas, la douleur son orgie, et l'épouvante son festin. D'où vient donc son sommeil qui s'obstine à reprendre la trame qu'il ne peut ourdir, qui gît sans s'allonger, bâille sans se détendre, et n'arrive qu'à s'engourdir? Pourquoi donc sa pâleur qui s'enfièvre et qui sue? C'est que, sur elle, par en bas, va se multipliant le cloporte sensu, le plus faux des insectes bas, qui salit de son nom celui qui le prononce. Le monstre vil haï partout, plat, ligneux et carré, dont l'aspect vous enfonce le coup de couteau du dégoût. Sortis à flots muets des bois du lit, des plâtres, les parasites sont venus. Ils plaquent leur mouvant et sinueux en plâtre sur le cuir chaud des membres nus. Exsangue est le butin, Médru le troupeau louche qui machine sa succion, attentif à glisser sur ses jambes de mouche et serrant sa précaution. Quand il a déposé des germes et des lentes au plus creux des coins incisés, il se remet hâtif à des attaques lentes, à des labeurs temporisés. Pieds, jambes et genoux, les cuisses et les haines, et l'abus, tarit tout cela. Il attarde sa ruse aux piqûres obscènes. Ah, si même il s'arrêtait là. Hélas, le torse est pris par le cohue immonde. Il avance, le tas vainqueur, et il fouille la poitrine, et l'on dirait qu'il sonde pour trouver la place du cœur. La lune imite alors la gigantesque face d'un grand Jésus décapité, spectre compatissant qui tremble et qui s'efface dans le mirage ensanglanté. Soudain, sous la lucarne où le feu rouge empire et plus funeste se rabat, la blême nudité dans son maillot vampire se lève à moitié du grabat. Oh, réveil tordu de ces deux mains jalouses qui se battent pour massacrer. Mais l'ennemi têtu reforme ses ventouses et recommence à dévorer. Et toujours plus sagace et plus fourbe est le chancre, et plus fourni son grouillement, qui moutonne et bruit, qui s'active, qui s'ancre et renaît de l'écrasement. Et puis, dans l'air figé de cette boucherie, de ce carnage de venin, sort chargé de noirceur et de cafarderie, un relent mortel et bénin. Une senteur compacte et cependant qui monte, un miasme aigu sans strideur, causant la martyre une ivresse de honte par sa capiteuse fadeur. À présent, sur ce crâne où les cheveux surgissent, voici ramper, vague et sournois, le vent de la folie en souffle qui vagisse et qui grince tout à la fois. Et lentement, l'horreur achève la débâcle de cette flottante raison. Accroupie, elle rit pendant qu'elle se racle avec un air de pamoison. Et les bêtes s'en vont, chacune est bien repue, et si rouge que, maintenant, elle semble un caillou qui vit, qui se remue et qui se guide en tâtonnant. À la fin, sur ce corps dont les insectes roident désertent la vacuité, l'agonie en râlant met ses ténèbres froides, et la mort, son éternité. Cependant qu'au milieu de la vitre écarlate, la lune, fumeuse à l'instant,
et cuivrant sa figure où tout l'enfer éclate, devient le masque de Satan. Le juste vitilleux qui redoute son être et guette sa tentation sera peut-être, hélas, le seul à reconnaître que cette atroce vision symbolise vraiment le repos de notre âme qui, jusqu'à la tombe en péché, souffre, lutte et languit dans la démence infâme, sous la vermine du péché.